Mersi Segner. Se matin, mersi Segner Die Toupwisan, nou rann twa aksion de gras, nou pa pou arete rann aksion de gras pou lafami de Die, pou Papa Seblin sirtou. Pou li sirtou. Mo pou montre ou la ki nou bizin fer touletan. Alor, pou Papa Seblin, nou rann gras Bondie pou li, si momem mo la, se atraver de li, swazi, alor, swazi kom serviter, e mo met enn mo pou mwa la. Serviter Santi, Matie 12, 18, ou kapav lir sa dan ou lakaz, Matie 12, 18. Mwa, mo trouv sa, kan Papa inn apel mwa, mo get sa pou mwa, zis serviter. Pena nanye ki pou done, mo rann gras Bondie, tout lafami de Die, tou bann serviter, servant isi, dan legliz de bann servant, mo pa aret priye, nou pa aret priye, nou pa aret dir mersi pou tou bann serviter, servant ki to'nn swazi atraver Papa Seblin. Segner, nou rann twa aksion de gras, nou pa aret dir mersi. Nou, Segner, nou kont nou kouma bann pep mem, Segner Die, kot li pe pran nou swin, Segner, parski nou pe viv dan trwa konpartiman, lespri. Samem ki Labib dir sa, sa parol la, mo kontan deklar sa. Trwaziem epit de Zan, sapit 1er, verse 2. Mo pa pou arete dir sa. Ou si, mo krwar ou kone ki ve dir, mo sit li ankor. Trwaziem epit de Zan, sapit 1er, verse 2. Segner, li dir koumsa, mo swete. Ki li swete avek nou? Ki li swete avek nou? De prospérer à tous égards comme prospère l'état de ton âme. Sa ki inportan dan enn lekor, enn dimoun, sa lam la, li prospere. Kouma li pou prospere? Atraver laparol de Die, lapriyer, lalouanz, ki dir, sak louanz, depi nou pe met, nou pe vini, nou pa get enn kopi, nanye, louanz rantre, sa kouma Papa inn dir, li pa met personn ki pa pou dirize, me li met sakenn ena so louanz dan so ker, ki Lespri dirize, kondir par sa. Alor, mo explik enn verse ki mo'nn gagne se matin kouma mo'nn leve, parski mo krwar mo'nn fer enn mesaz ki momem ki mo bizin ladan, lerla letan mo gagn sa gramatin, Som 37, Som 30, ou kapav pa lir, ou kapav pa ouver ou Labib, si ou le ouver ou si ou le pa lir, mo pou dir ou enn ki mo'nn gagne kouma mo leve gramatin, somey kase. Somey kas plizier fwa, kouma Papa dir, li kas somey kase, mwa, mo ena mo ti tab de nwi la, mo ena tou mo bann liv ladan, mo pou ouver, mo pou lir, apre regagn somey, priye, apre, oh, li tande. Kan nou pe priye, li tande. Alor, sa Som 37 la, les nou lir, mo lir li. Li dir, David dir sa dan Som 37, verse 3. Nou pran li le verse 3. Mets ta confiance dans le Seigneur, fais ce qui est bien. Alor, li dir koumsa, li dir, mets ta confiance dans le Seigneur, fais ce qui est bien. Alors tu resteras dans le pays en toute sécurité. Pou kisannla sa, bann fami de Die? Se pou nou sa. Alor, la, qu'il est bon, qu'il est agréable pour des frères et des sœurs demeurer ensemble. Gard sa bien dan nou leker, bann fami. Mets ta confiance dans le Seigneur. Alors, trouvera la joie dans le Seigneur. Trouv to lazwa dan le Seigneur. To'nn swazir enn zour, to'nn swazir enn al travay, enn al lekol, enn al pa kapav vini, enn al pa kapav deplase. Me seki kapav deplase, ena boukou lagras ki pe tonbe. Letan ou lagras pe tonbe, ou partaz sa azot. Get la ki li pou dir la. Alors, trouve ta joie dans le Seigneur. Trouve ta joie. Kot to al trouv to lazwa, il te donnera ce que ton cœur désire. La parole de Dieu déclare ça pour nous ce matin, pour les enfants de Dieu. Li pou donn twa tou seki to leker dezir. Mo krwar to'nn gagne an parti, parski to'nn pas dan nouvel nesans, to enn anfan de Die. To pe viv dan lalimier Bondie. To pa pe viv dan sa teneb lot kote la. Okontrer, bizin fer kri tou minit, tou segonn pou sa bann lot kote la. Bizin fer sa. Get ena enn verse la, si ou kapav rantre, nek ou get sa inpe, lerla ou met sa an pratik dan ou lavi. Dan ou lavi e dan ou lakaz, ou al fer sa. Koumsa ki ou bizin fer sa. Fer sa. Kan ou fer sa, ou pou trouve ki benediksion ki pou tonbe lor ou. Si mon peuple sur qui m'est invoqué mon nom s'humilie, prie. Alor, kontigne. Li dir koumsa, trouve ta joie, il te donnera ce qui te requiert. Confie ta vie au Seigneur. Aie confiance en lui, il agira. Mo pa pou lir tou, dan ou lakaz ou lir tou. Parski ena enn gran, gran promes ladan. Pa zis la, pa zis dan Som 137, kouma Papa devwale konbien, Som 18 ti lir dimans, 68. Me lir tousala, mo bann fami de Die. Repas tou promes ena ladan sa. Kan mo'nn vinn la, mo'nn asiz la, Bondie inn donn mwa enn parol pou deklare, pou fer deklarasion. Alor, mo ena, mo get mo karne ranpli avek seki Bondie inn donn mwa kan mo lamezon, mo medit mo laparol, mo priye, mo medite, mo priye, mo medite. Me, La, mo pou lir sa, nek ekoute. Ekoute, ou bizin pran sa parol la, met li an pratik. Ebre 12, mo pou lir kelke mo, pa pou lir tou ladan. Bizin ekout sa. Alor, la persévérance au milieu des épreuves, à l'exemple de Jésus-Christ. Nou touzour, papa inn koz enn ti koze taler la, tou san, li pou konfirme. Tou pou Zezi Kris. Alor, get sa mesaz la. Nous donc aussi, puisque nous sommes environnés d'une si grande nuée de témoins, rejetons tout fardeau et le péché, et le péché qui nous enveloppe si facilement. Courons avec persévérance dans la carrière qui nous est ouverte, ayant les regards sur Jésus, ayant les regards sur Jésus, le chef des consommateurs de la foi, limem ki donn nou sa lafwa la. Sa konsomater de lafwa la, se nou, sa ti grin lafwa ki ou ena, ou kapav deplas enn montagn avek sa. Imazine konbien papa Sebla li la, nou la depi 10 bann ane. Ou konbien bann ane ou pe swiv Zezi? Alor, lafwa pa devlope? Dir li bizin devlope. Ok, li bizin devlope. Alor, li dir, mersi, Saint-Esprit de Dieu. Li bizin devlope. Alor, me get ki li dir la, en vue de la joie qui lui est réservée, a souffert la croix, li soufer, méprisé l'ignominie pour nous, et s'est assis, à kot li pe asize, bann fami de Dieu? À la droite de Dieu, li pe asize. Li à la droite de Dieu, li lor so tronn, li pe asize à la droite de Dieu. Met ou lavi ar li bien la, ou tande la. Alors, considérez en effet celui qui a supporté contre sa personne une telle opposition de pécheurs, afin que vous ne laissiez point l'âme découragée. Na, tou seki ou kone, seki Zezi inn traverse, ou osi ou lor later. Alor, pa les sa lam la dekouraze ditou. Samem ki nou dir, bienneme, to prospere à tous égards, comme prospère ton âme. Apre, to gagn tou kiksoz, to relasman, me non. Ale, ekout sa bien la, sa enn kout la, la, verse 4 la. Ekout bien la. Vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang et lutté contre le péché. Et vous avez oublié l'exhortation qui vous est adressée comme des fils et des filles. Mon fils, ne méprise pas les châtiments du Seigneur et ne perds pas courage lorsqu'il te reprend. Car le Seigneur châtie celui qu'il aime. Li kontan so bann zanfan. Li anvi koriz so bann zanfan. Au nom de Jésus de Nazareth, il frappe de la verge tous ceux qu'il connaît comme ses fils. Supportez les châtiments comme des fils que Dieu vous traite, car le fils d'un père ne châtie pas. Ki fis ki so papa pa pe koriz li kan to'nn fer enn ti dezord la, pa, ki to pa korize la, pa koriz twa. To pa korize, to pa koriz to zanfan, ena ladan la, hein? Ena enn verse ladan la ki nou fer kouma nou, papa, mama ek zanfan. Bizin koze, bizin korize, si li pe fer mal, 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 mem avek paran, me nou, aster, get Bondie ki pe koz ar nou la. Alor, supportez les châtiments et comme des fils qui vous traitent, car quel est le fils père ne châtie? Mais si vous êtes exempts des châtiments auxquels tout prend part, vous êtes donc des enfants illégitimes et non des fils. Tann sa bien, ek si sa li pa pou nou, nou pou dir nou pa pou nou, abe li pa pou nou. Kan li pa pou nou, letan li, mo asiz la, li deklar sa. Les nou pran li, kot nou get nou lavi avek nou Bondie, nou gete nou lavi avek nou Bondie ki nou pe amene. Sak personn ki mwa, kan mo'nn leve, li dir mwa, met tou to konfians dan mwa. Me ki mo bizin fer la? Letan li dir mwa, met tou mo konfians dan mwa la, mo bizin trouv avek li. Mo bizin trouv avek li boukou plis. Apre, mo bizin kontan tou dimoun. Mo bizin fer tou bann bien ki mo kapav fer. Li pou deklare la. Oh wi. Fer tou bann bien ki ou kapav fer. Alor, li dir sa. Mais d'ailleurs, puisque nos pères selon la chair nous a châtiés, nou fek dir la, enn papa kouma li koriz so zanfan, et qui nous les avons respectés, et nous n'avons pas à bien plus forte raison nous soumettre au Père des esprits pour avoir la vie, pour avoir la vie. Nos pères nous châtiaient pour peu de jours, comme ils trouvaient bon. Mais Dieu nous châtie pour notre bien, afin que nous partissions à la sainteté. Il est vrai que le châtiment semble d'abord sujet de tristesse et non de joie, mais il produit plus tard ce qui était exercé, un fruit paisible de justice. Papa kontan nou, akoz sa li donn nou sa bann revelasion la, pou nou so zanfan, kouma li explike, to ena zanfan, to bizin koriz li, to pa kapav les li fer saki li oule. Alor, sa nou, sa so zanfan sa. Nou pa kapav fer saki nou le. Alor, nou redesann ankor, verse 12. Fortifiez donc vos mains languissantes et vos genoux affaiblis. Reste fort dans le combat dans la foi. Et suivez vos pieds de vos droites, afin de boiter ne devient pas, mais plutôt qu'ils s'affermissent. Recherchez la paix avec tous, ki mo'nn fek dir taler la la. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Kapte sa parol la bien. Lerla ou examine ou lavi. Mo examine pou mwa, nou examine nou lavi, sakenn de nou sa. Nou dan legliz avek enn papa ki swegn nou. Mwa mem, li swegn mwa, zame, akoz sa, mo pa kapav oubliye enn minit, enn segonn sa. Elev Zezi dan ou lavi, konn li, fer tou seki bizin. Oh non, li kontan nou, gete dir, arete dir li kontan nou. Akoz sa mem, li donn nou bann exortasion pou nou kapav pli avanse dan nou lavi, avanse avek kisannla? Avek Zezi, avek so Lespri ki an nou. So Lespri an nou. Li an nou, li, hein? Li, to'nn ouver to leker, li dir dan Apokalips 3, verse 20. Kan to'nn ouver to leker, kot li pe abite, andeor leker la, aster lekor la, li bizin gagn mirak. Kan ou pe gagn konba pou sa laser la, li bizin gagn mirak. Alor, sa mirak la, nou pou trouve pou gagne. Ki nou pou deklar, deklar, deklar laparol de Die ladan. Au nom de Jésus. Tou bizin au nom de Jésus. Alor, la kontigne. San la sanctification, to pa pou trouve belam sakenn de nou sa, hein. Veillez à ce que nul ne prive de la grâce. Personn pa priv de lagras Bondie. C'est qu'aucune racine d'amertume, tann sa bien. Pa les sa bann kiksoz la dan leker. L'amertume poussant des rejetons n'ait troublé plusieurs, n'en soit infecté. Hein? À ce qu'une impudique profane comme Ésaü pour m'être vendu des droits d'aînesse. Ou al vann ou drwa, enfant de Dieu, dimoun bizin kritik ou, blam ou, non, zame de la vie. Vous savez, plus tard, voulant obtenir la bénédiction, il fut rejeté. Hein? Se pou kontigne dan bann kiksoz ki mal. Hein? Alor, li dir, il fut rejeté, quoique le sollicité avec larmes, li kriy ankor avek larm, car son repentir ne peut avoir aucun effet. Mo pou aret la mem. Oh, Seigneur Dieu Tout-Puissant, mersi. Wi, sa, mersi. To kontan nou, akoz sa to donn nou sa revelasion la. Akoz to kontan nou, nous sommes tes enfants. To kontan nou, akoz sa to donn nou sa. Pou nou tou sa, pou mwa, mo bizin verifie mwa bien ladan. Li dir, san la sanctification, to pa pou trouv mwa, le Seigneur. Nou pe atann, nou pa kone kan, ki ler, ki minit, ki segonn. Dan Amos 4. Alor, lizie fixe lor Zezi. Hein? Lizie fixe lor Zezi. Ale, nou ouver dan Matie 8, verse 17 mintnan. Nou get bann promes ki bann disip, zot inn gagn pouvwar avek Bondie, ki zot pe fer. Ah, nou, nou bann serviter, nou fer travay ki Bondie donn nou pou fer kom serviter. Alor, Matie 8, ok. Les nou pran li lor 14. Matie 8, verse 14. Guérison de la belle-mère de Pierre et plusieurs malades. Plusieurs malades. Jésus se rendit ensuite à la maison de Pierre, dont il vit la belle-mère couchée et ayant la fièvre. Il toucha sa main, li trap sa lame la, Pierre, tous sa lame la et la fièvre quitta. Zis li trap sa lame, li met sa lame la lor sa, lor belmer la. Il toucha, et Jésus se rendit ensuite à la maison de Pierre, d'où il vit la belle-mère couchée dans la fièvre. Il toucha sa main, li trap so lame koumsa. Et la fièvre quitta. Puis il se leva et les servit. Sa belmer la, li gagn lafors, li geri. Li geri. Li geri. Le soir, emmena auprès de Jésus plusieurs démoniaques, chassa les esprits par sa parole. Par ki inn sas lespri? Get sa bien, bann fami de Die la. Si kiksoz pe nwir ou lavi, pran laparol de Die. Dir nwizans la, nwizans, mo gagn lotorite lor twa o nom de Zezi. Arete. Arete. Mo pou donn ou enn lakle, enn verse ki ena lakle ladan la pou servi. Alor, Segner, mersi. Li dir, ledemoniak sas lespri par sa parol. Il guérit tous les malades. Li pran laparol ki deklare, Pier ki deklar sa bann parol la, sa bann demoniak, sa bann lespri la, bann lespri demoniak la, Zezi, leswar, an amenan opre de Zezi, inn amenn tou opre de Zezi. Zezi sas tou sa bann lespri la, afin ke s'akonplir ki ete anonse par le profet Ezai. Il prit nos infirmités, il s'est chargé de nos maladies. Kisannla ki fer sa? Zezi. Zezi. Zezi ki fer tou sa bann mirak la, Segner Die Toupwisan, tou sa bann mirak kan nou lir dan sa bann Nouvo Testaman la, atraver Matie, Mark, ou lir li, ou pou trouve tou sa bann mirak la, ou trouv Zezi inn fer, anmemtan so bann disip inn fer. Aster nou, ki Bondie deklare lor nou, nou? Rasete apre, bienneme de Die apre, tou serviter de Die isi la. Zezi inn swazir so 12 disip, li donn zot sa bann don la, ki zot al fer sa bann travay la. Nou, aster, depi konbien bann ane, nou pe swiv Zezi, nou pe lir laparol, nou pe priye. Bondie pa pou kominik so bann don la avek nou lavi. Al get 1 Korintien 12, ou pou al trouve, li done kado, li donn sa kado, servi kado, hein. Pa pran nan, servi kado. Alor, li dir, Jésus, voyant une grande foule autour de lui, donna l'ordre de passer à l'autre bord. Un scribe s'approcha et lui dit, Maître, je te suivrai partout où tu iras. Jésus lui répondit, Les renards ont des tanières, les oiseaux du ciel ont des nids, mais le Fils de l'homme, pena so latet kot pou al repoze, li pe fer so travay ki so papa inn met li lor later pou fer li. Un autre d'entre les disciples lui dit, Seigneur, permets-moi d'aller d'abord ensevelir mon père. Mais Jésus lui répondit, Suis-moi, laisse les morts ensevelir leurs morts. Savedir nou, nou pe swiv Zezi. Nou bizin kontign sa revelasion la, li dir, Zezi pe dir sa personn la, li pe dir sa personn la, les mwa get mo papa, sipa ki mo bizin al fer pou mo papa, mo bizin al ansevelir li. Me li dir koumsa, lezot, me twa swiv Zezi. Nou, nou kone nou ena disernman. Si nou pe al dan enn lanterman, ki nou pe ale, ki nou pe gete, ki nou pe fer, ki nou pe fer, ki nou pe dir, ki lankourazman pe donn sa bann konsolasion avek bann dimoun, tousala. Kot Zezi mem ti plore, ena kikenn ki ou bann pros, kan ou pe ale, mem ou bann frer, ou bann fami de Die, tousala, ou ena enn konpasion, non? Bondie donn nou pou priye, pou priye. Alor, nou trouve ladan, nou trouve ki Zezi ki fer e ki so bann disip fer, li fer boukou mirak ladan, li fer boukou mirak. E nou osi, nou pe atann mirak dan nou lavi. Nou pe atann mirak dan nou lavi, nou lespri, nou lam bizin an kominion avek Leper, Lefis, se Sintespri avek nou, bizin an kominion toulezour avek li, pou ki ou pa elwagne, ou pa egare avek sa prezans Bondie la. Mem dan ou lakaz, mem dan legliz. Sa vreman donn soufrans, sa, kan ou trouv ena kretien, li pa ti ena nanye. Bienneme, mo swete ki to prospere, to gagn tou, apre to abandonn Bondie. Me sa, non, sa pa fer sa. Ou gagn tou, apre ou abandonn Bondie. Prepar ou pou rankontre ou Bondie dan laprezans de Die. Ou pa trouv sa dan Actes des Apôtres 2, mo krwar 2:44 par la, li dir, persevere ladan lapriyer, kominion fraternel, fraction du pain, lansegnman, done. Done tou, hein? Mo ti trouv sa dan Ansien Testaman, lor done kouma Abraam ti fer, lor tou seki li raporte, li done. Tou seki so rapor ki li fer, li vinn done. Li vinn done. Bizin ena tousala pou enn dimoun trouv sa bann kondision, sa bann kod la, ou pe met sa an pratik. Kan tou pe met sa bann kondision la an pratik, me kifer Bondie pa pou dan ou kote? Li pou dan ou kote. Li pou dan ou kote sa, mo'nn marke tousala, li pou dan nou kote. Li pou dan nou kote sa, bann fami de Die. Abba Per, li pou dan nou kote sa. Hein? Matie, mo ti gagn sa dan lamezon. Matie, zis ekout li. Matie 16, 19. Li dir koumsa, "Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Seki to pou lie lor later, li pou et lie dan lesiel." Be enn zarm sa, bann fami, ki ou bizin met li lor ou. Hein, enn lakle. Ou bizin met sa lor ou, les li res lor ou. Kan ou pe gagn bann atak, par isi, par laba, ou pe gagne mem. Dir, "Mo'nn gagn lotorite lor twa," get sa. Matie 16, 19. Lakle di rwayom. Seki mo pou lie lor later pou lie. Seki mo pou delie. Mo delie bann promes. Mo delie tou seki mo Papa ki dan lesiel inn gard pou mwa. Eski ou kone ou kapav kriy Papa la bien direk? Ou kone? Oubien ou gagn per, per? Pa gagn per-per pou kriy li. Al get Galat 4, verse 6. Ou pa gagn per-per, enn papa inn adopte ou. Romin 8, verse, Romin 8 osi, ena sa, 15, mo krwar sa. Pa gagn per pou enn, ki ou enn anfan de Die, ou kapav dir papa, to kone ki mo bizin, papa. Me lor later, ou kone ki ena ou. Apokalips 12, verse 11, ou kone ki ena. Me si ou pa fer pran sa bann zarmir la, vink li par la puissance de Dieu, par l'autorité de Dieu, par le sang de l'agneau, par la parole de temwagnaz. Ou bizin enn temwagnaz, anfan de Die. Pa kapav vinn kretien, li pena, dimoun pou dir, "Me, ah, me ki sa temwagnaz sa? Enn anfan de Die? Mo krwar kouma mo kapav swiv li? Kouma mo kapav swiv sa Zezi atraver de li?" Be non! Bizin ena temwagnaz, kapav korize, nou tande la, la, la. Parey kouma enn zanfan, ou enn papa, ou koriz sa zanfan la, li tipti, li gran, ou bizin koriz li si li andeor kad Bondie. Mwa, mo les mwa korize avek sa Labib la. Alor, nou kontigne. Pou nou gagn tou nou bann mirak, ena boukou par pou nou fer noumem. Nou dan legliz de bann semans, oh, ena boukou lagras ladan. Enn legliz ki toultan kan mo fini, mo dir, "Il faut faire le feu. Segner, kan to ena apel mwa la, Segner, mo pa kone kan, kiler to pou retourne. Ki to volonte fer, ki mo kapav fer to volonte." Nou bizin fer sa, nou tou bann fami. Nou bizin pran enn desizion. Nou bizin pran enn desizion, nou tou. Ki to volonte fer. Ouver sa Labib la, bann fami. Res aprann. Res aprann avek sa Labib la. Samem sa Labib la, li met ou enn baz solid. Apre, si ou ena bann liv ki ou aste, kretien, ki bann personn inn fer lexperyans, ankor ki nou pe atann la, la, nou kontigne dan perseverans. Nou get Exod, Exod, ena enn verse ladan ki ou pou kontan tann sa, Exod. Wi, wi, mo pou dir sa, e nou pou bizin fer sa, nou isi, parski ena sa dan Nouvo Testaman, dan Ansien Testaman. Moiz, ki li fer, ekout mwa ki li fer, li pran disan zanimo, 24, verse 8. 24, verse 8, nou pran li lor 6. Nou pran li lor 6, 24, 6. Alors, Exode, Moïse prit la moitié du sang qu'il mit dans le bassin et répandit l'autre moitié sur l'autel. Il prit le livre de l'Alliance et lut en présence du peuple. Parey kouma nou, nou pe lir laparol de Die, nou pe detaye, nou pe explike. Li osi ti fer sa. Alors ils dirent, li dir, "Nous ferons tout ce que l'Éternel a dit. Nous ferons ce que l'Éternel a dit." Nou pou fer tou seki Bondie inn donn lord a Moiz pou fer. Parey kouma nou la, nou pe lir laparol, nou pe explike ki li dir nou fer antan ki zanfan Bondie. Alor li dir koumsa, Moïse prit le sang et il répandit sur le peuple, et en disant, "Voici le sang de l'alliance qui l'Éternel a faite avec vous." Selon toutes ses paroles, tou seki Bondie inn dir, Moiz inn pran sa, li pe aplik sa lor lepep. Nou, aster dan Ebre 11, Ebre 11, verse 22, nou kapav servi sa disan la lor nou konsians, nou sibkonsians, nou lekor, nou lespri, nou lam. Nou, nou pran sa dan Nouvo Testaman, Ebre, seki Zezi inn fer. Aster Ebre 10, 19, li dir, kan to'nn fini fer sa netwayaz la, kan to'nn fini fer sa netwayaz la avek sa konsians la, avek sa disan Zezi la, li dir, aster to kapav rantre, dimann to papa seki to bizin, Ebre 9, verse 19. Devant le trône de la grâce, mo kapav apros mwa avek enn asirans pou dir, "Papa, to kone ki mo bizin. Lor sa later la, mo ankor la. Mo ena bann leprev, mo ena tou traverse pou fer, me mo kone to avek mwa." To'nn dir dan Matie 28, 20, si sa Lespri la ar twa, to pa kone, to pa atriste li, to pa kone, to ena kominikasion avek li, li dir, "Mo pou donn twa enn koudme lor sa later la. Kan to bizin pou priye, mo pou la. Mo pou la." Ou kapav lir Zid 20, ou priye par li, ou demande par li, ou demande par li, ou fer tou lapriyer par li. Amen. Amen, bann fami. Ale, mo pou dir ou la, li ouver lor Lik, Lik mintnan, Lik 11, seki mo pe explike la, ou pou trouv sa ladan. O non de Zezi. Tou zafer pas par li. Oh, mersi. Vwala. Tou pas par li. Ale. 11, verse 5. Ekoute, perseverans dan lapriyer, zame mo pou fini arete dir sa, parski mo kontan reste ladan. Alor, il leur dit encore, si l'un de vous a un ami et qu'il aille le trouver au milieu de la nuit pour lui dire, "Ami, prête moi trois pains. Car un de mes amis est arrivé de voyage chez moi, mo pena nanye pou ofer li." Et si l'intérieur de sa maison, cet ami lui répond, "Napa agas mwa, mo laport ferme, mo zanfan li lor lili, hein, pa agas mwa pou leve pou donn twa dipin." Be, get verse 8 ki dir, bann exanp ki nou bizin trape, gete e pa fer parey lor la. Je vous dis, même s'il s'est levé pour lui donner parce qu'il est son ami, il se lèvera à cause de son importunité. Il lui donnera tout ce dont il a besoin. Il donne tou seki li bizin. Si enn kikenn pe vini, selman ou bizin konn diserne, examine. Ki li pe dimann ou larzan, ki li pe dimann ou manze, ki li pe dir ou, ki li pa pe dir ou, tou ou bizin ena disernman avek le Saint-Esprit, ou pou kapav konn disern sa. Si ou pena sa disernman, demande dan lapriyer. O Raba seke, bon, zot kone, boukou fwa mo pa finn ena sa. Letan mo pa finn ena sa, boukou avek boukou, boukou personn, mo pa finn ena sa. Me lerla mo dir pa fer nanye, parski laparol de Die dir mwa, ed seki mo kapav ede, fer li dibien. Mo fer sa. Mo pa dir ki mo bizin, li pa, se pa tel zafer, tel zafer, non. Non! Ki li manze, ki li ninport ki zafer. Alor, o Segner, enn fwa kikenn vini, li pran enn karne, li dir, "Mo madam, li gagn ti papa, li dan lopital." Sa ti koze, mo pa ti konn ki li. Sa kalite, dir mwa, li pena kiksoz sa. Be aster, kan mo gete kot li ete, ki mo donn li laparol de Die pou li vinn legliz la. Me samem bizin ena lespri de disernman pou tire, pou done, lespri disernman. Ah, je vous dis, telman nou kontan Bondie, parski Labib dir, to bizin get to bann frer, to bann ser, gete. Me sa la, li ti enn etranze, li amenn so kopi la. Alor, wi, li amenn, pe montre. E mwa, mo rantre dan sa febles la, pa fer nanye. Bon, alor mwa, enn zour kan mo zwenn li, li asiz parmi ledroge. Sa personn la. Mo dir, get sa, li dir mwa, fami gagn bebe, sesi, sela, get li asiz parmi ledroge. Mo trouve pe ti ena disernman, pa fer nanye. Alor, ok, nou kontigne. Alor, li dir koumsa, "Et moi, je vous dis, demandez, l'on vous donnera, cherchez, vous trouverez, frappez, et l'on vous ouvrira." Sa, sak personn li bizin get sa Labib la, li fer sa. Mo dir ou, ena enn lib akse devan sa tronn Papa la, Ebre 10, verse 19. Devan le trône de la grâce, mo kapav apros mwa avek enn asirans. Pou mo dir mo Papa, to kone ki mo bizin, Papa? Mo to zanfan adoptif. To'nn dir mwa, mwa to zanfan, dan Galat 4, verse 6. Mo to tifi, Segner. Mo enn eritie. Mo enn eritie. Segner, mo kone, Segner Die Toupwisan, ena enn leritaz ki to pou donn mwa, Segner. Me selman mo bizin gard lobeisans pou mo persevere. Kan mo gagn leritaz, apre lerla mo lwin avek Bondie, sa Bondie pa pou pran plezir sa. Ou'nn tande taler la lor sa verse komansman ki mo'nn gagne isi la. Ou'nn tande sa? Alor, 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 demandez, l'on vous donnera, cherchez, vous trouverez, frappez, l'on vous ouvrira. Car quiconque demande reçoit. Celui qui cherche trouve, lui ouvre, celui qui frappe. Sa lapriyer, lapriyer ou adres ou Papa dan lesiel, à la droite du Père, ena Zezi, lor later ena so Lespri. Alors, quel est parmi vous que le père qui donnera un pierre à son fils s'il lui demande un pain? Si li pe dimann li dipin, li pou donn li enn ros, ou si li demann enn pwason, li pou donn li enn serpan, oubien ki li pou donn li? Mais s'il demande un œuf, lui donnera un scorpion. Sa kalite la, get sa lexanp. Enn lexanp tire. Si donc, méchants comme vous l'êtes, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, combien plus forte raison, combien plus forte raison, combien plus forte raison, oh, le Père, combien plus forte raison, le Père céleste donnera-t-il le Saint-Esprit à ceux qui lui demandent? Si ou bizin sa personn la pou viv avek ou, me get ki li dir ou la, tou seki ou bizin, kote manze, lot la, li kapav, li pou donn ou. Hein? Eski li fer bann lexanp la, la? Tire dan sa lexanp la, la. Si ou ena enn zanfan ki li pe demann ou kiksoz, me ou enn zanfan ou papa. Ou enn zanfan ou papa, bann fami de Die. Mo krwar nou ena lexperyans ladan. 10 bann ane nou ek enn papa, enn mantor, enn papa isi la. Get lamem la, mo lizie ouver lor enn verse. E nek ekoute. Lik 11, verse 28. Bann la pe trouv Zezi kouma pe koze, kouma pe dir, kouma, ki to'nn sorti dan vant enn mama, kouma to ete, kouma to ete. Me li dir sa, ekoute ki li dir Zezi. Zezi reponn sa, li pa pran laglwar li. Li dir, il répondit, heureux plutôt ceux qui écoutent la parole et qui gardent. Heureux ceux qui écoutent la parole de Dieu, li gard sa parol la, seki li pe ekoute, li met an pratik. Met an pratik. Ou ena fami, ou ena zanfan, ou ena fami tou. Ou ena pou fer lintersesion avek sa bann fami la, zanfan, kot pa kapav. Fami pa kapav, ou bizin fer li ou. Si ou pe kapav, ou Lespri avek ou. E ti dir la, si to demande la, Leper Seles pou donn twa Lespri Sin, li pou done. To kapav, lerla to pran to lotorite, seki Bondie, mo'nn dir twa, to gagn lotorite dan sa nom de Zezi. Pa vinn fatig mwa, mo'nn gagn lakle di rwayom. Seki mo pou liye lor later, pou liye dan lesiel, seki mo pou large, pou large. Mo'nn gagn lotorite pou fer sa. O nom de Zezi. Zis o nom de Zezi. Si kiksoz pe vinn agas nou, nou panse agas seki li dir dan Ebre 10, Ebre 9, 22 la. Konsians la. Lav li dan disan, met li dan disan. Pa les li agase. Nanye pa pou agas nou. Non. Nanye pa pou agas nou. Nou gagn enn personn ki res avek nou. Lespri Sin, li dir, depi li retourne, sa Matie 28, 20 la, li pou avek twa. Amwin, mo'nn dir, vey bien lor la. Enn personn sa, veye bien. Si ou pou fer lot kalite lavi, be li pou res avek ou, mama, li pou reste. Aster, ou ena tou le drwa pou rant dan larepantans, pou dir, Bondie, mo'nn fer tel zafer, tel zafer, tel zafer, tel zafer, avoue li avek li. Li dir sa dan 1 Zan premie 9. Al gete, 1 Zan premie 9 ki li dir, lerla ou res ou personel avek Bondie, ou fer li. Letan ou fer li, ou sorti dan laprezans de Die la, ou pa parey. Ou pa parey, ou pa parey, ou pa parey. Ah, Ezai 55. Nou get promes dedan. Ezai 55. Le salut est offert gratuitement à tous. Le salut est gratuitement. Nou ki bizin travay sa 24/7. Vous tous qui avez soif, venez aux eaux. Même celui qui n'a pas argent, venez acheter manger, venez acheter du vin, du lait, sans argent, sans rien payer. Alor, sa, bann, kouma pou dir sa, bann exortasion ki ou bizin koste pou Bondie sa, hein. Alor, sa bout la la, lerla ou rant dan, vinn kote verse 6. Ou trouve koumansman ki linn dir ou sa, ou bizin koste pou Bondie sa. Pou gagn tou sa ki linn dir ou pou gagne la la. Alor, cherchez l'Éternel pendant qu'il se laisse trouver. Invoque-le tandis qu'il est près. Que le méchant abandonne sa voie et l'homme d'iniquité ses pensées. Qu'il retourne à l'Éternel qui aura pitié de lui, à notre Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Li pa arete pou pardone. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, Bondie pe dir, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel, li pe koze. Kouma to panse ete, kouma to pe viv twa, me li pa parey, me li pe donn twa lexortasion, revelasion, disernman, konesans, pou kapav lavi transforme, sanze, konpletman sanze, viv enn lavi kouma Bondie dir nou viv, bann fami de Die. Alors, autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, ki distans ete, ki nou ete avek lesiel, avek sa, later. E mo rakont zot enn ti temwagnaz, mo ti al Hong Kong, kot nou monte bien o, kouma enn montagn ale lor enn lotel. Mo dir zot, sa lesiel la, kouma dir mo pe anvi al trap sa, telman li pros. Sete vreman, mo dir, mo pe dir mo bann fami, enn group fami, nou ti ete, nou dir, get sa lesiel la, li koste kot sa lotel la, kouma dir li anba, kouma dir zis pou trape, kouma dir gete kot. Sete vreman extraordiner, bann pei ki, anfin, boukou mo'nn deplase, gloire à Jésus. Alor, lerla, li dir sa koumsa, autant que mes voies sont élevées au-dessus de vos voies, et mes pensées au-dessus de vos pensées. Get sa panse la bien, bann fami de Die. Sa ladan mem ki tou bann atak vini ladan mem. Hein? Comme la pluie et la neige descendent des cieux et ne retournent pas, sans avoir arrosé, fécondé la terre, fait germer les plantes, sans avoir donné, sa bann exanp sa, hein? Sans avoir donné de la semence au semeur, du pain de celui qui mange, ainsi est-il ma parole qui sort de ma bouche. Get seki Bondie deklare, bann fami, ki li pe deklare lor nou lavi se matin la. Tou seki bon, mo'nn trouve. Tou seki bon, li dir nou sa. Tou seki nou bizin, li ena pou done. Tou, au nom de Jésus de Nazareth. Alelouya. Tou seki bon. Ainsi est-il de ma parole qui sort de ma bouche, kan li pe koze, kan limem pe koze, ki li pe dir, elle ne retourne point à moi sans effet. Tou so parol, so deklarasion ki li fer, li deklar sa lor nou lavi. Aster nou, nou get nou, mo examinn mwa ladan. Mo bizin examinn momem ladan, la kouma mo'nn leve gramatin, mo'nn gagn. Met to konfians, tou to konfians dan sa Psaume 37 la. Hein, tou mo konfians, Zot mem zot konn mo bann traverse, me tou mo konfians avek li. Tou mo konfians avek li. Tou mo konfians, mo kontan tou dimoun. Mo fer seki mo kapav fer bien, mo pou fer ek nou Papa ansam la, dan sa lev de bann semans la. Alor, nou kontigne. Tou, elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté. Seki Bondie oule fer dan nou lavi sa. Amen. Mersi Papa. Dir mersi Papa. Mersi Papa, mo to zanfan. Hein? Exekit tou to parol ki to pe dir mwa la, mo bizin met sa an pratik. Mo bizin pratik li. Mo bizin exekit tou, Segner, seki to'nn dir mwa. Mo bizin res dan to volonte. Mo pa pou sorti andeor e akonplir mes desseins. Tou seki to'nn dir. Mo enn zanfan Bondie. Oui, vous sortirez avec joie et vous serez conduits en paix. Les montagnes et les collines éclatent d'allégresse devant vous, et les arbres des champs, tousala ena lor later, battront des mains, au lieu des épines s'élèvent les cyprès des champs. Tousala, kan ou gete kot parti ki mo reste dan sa Monselman, tou sa bann montagn la. Lerla kan mo pase koumsa, mo dir, Bondie, get sa, tou to bann kreasion, sa bann gro gro montagn la, pa kapav monte sa, bann fami de Die. Tousala, me kisannla ki'nn kree sa, get la ki li pe dir la. Tousala ki li, so bann kreasion, sa kan ou gete, kan ou pase ou gete. Boukou kiksoz seki bon, seki sa Bondie la inn fer. Akoz samem nou leker bizin enn rekonesans, mo Papa, mo Bondie, bann fami. Hein? Mo konsey ou, fer ou travay, fer seki ou bizin fer, al ou travay, okip lafami, okip zanfan, okip tou. Me, enn me ladan, ki me sa, ki sa me la ki mo'nn dir la? Ena letan pou Bondie, kestion repons, ena letan pou Bondie. Ah wi, ena repons, ena letan. Ena letan pou li, pou kominikasion avek Bondie, dan lapriyer, dan lalouanz sirtou. Konbien mesaz nou gagne sa, kan ou get sa David la, kouma sa bann som la sa, kouma li loue so Bondie, li ador so Bondie, li finn traverse boukou deprev. Hein? Boukou deprev sa David la, pou li ekrir sa som la. Boukou traverse, kouma nou osi nou pou dir, oh, bann traverse la, li boukou, boukou, boukou lor later sa, boukou, boukou ena sa, boukou ena tou kalite ena pou traverse. Me sa traverse la, li fer ou lavi pli avanse koste avek Bondie, bann fami de Die. Li pli avanse, pli koste avek Bondie. Li koste avek Bondie, koste avek Bondie. Kan ou pe gagn traverse koumsa, la ou trouve koumadir, oh, ou kone ki ena dan lor later. Mo bizin redir li ankor. Apokalips 12, verse 11. Ou bizin kone ki ena lor sa later la, ou bizin kone. Me selman kan ou pe mars bien, ki pou ariv li? Li pou vinki par le sang de l'agneau et par la parole de mo temwagnaz, nou temwagnaz. Li pou bizin vinki par le sang de Jésus, kan ou pou aplik sa disan la, kan ou pou servi sa disan la. Get konbien mesaz nou gagne ki nou bizin servi sa bann zarmir la. Sa zarmir ki li dir mete lor ou, pa tire la. Me pa tir li. Fer tou ou travay, ou les zarmir la lor ou mem. Sa zarmir Efezien 6, verse 10 la. Les tou lor ou. Les li lor ou, sa zarmir, mo'nn donn ou enn lakle la. Matie ki mo'nn dir ou la, enn zarm ki mo donn ou, Matie 16, verse 19 la. Les li lor ou mem. Les li lor ou mem. Les sa zarmir la lor ou mem pou dan konba, parski ou dan enn konba la. Ou dan enn konba lor sa later la. Ou pou viv parmi lemond. Ena lemond, ou pou bizin fer fas avek sa bann lemond la. Me ou bizin montre ou ki sa lalimier la, kan ou ne de nouvo, ou fer lalians, sa ki la, seki tou la, inn fer lalians, inn rant dan delo, inn pran batem, inn fer lalians. Kan linn resorti, kan linn resorti, li persevere. Tou pa vinn enn sel kou, li persevere. Kan li persevere, ki nou trouve la, sa perseverans dan lapriyer la, nou trouve sa dan sa revelasion. Perseverans dan lapriyer la, Lik 11 la, nou persevere dan sa lapriyer la. Apre nou ena enn kikenn ki res avek nou, li pou donn nou sa ed la. Kisannla sa? Lesintespri, pa les li atriste, bann fami de Die. Si nou pou res dan Galat, ena de natir ladan. Get ou Galat 5, verse 22, ena de natir. Sort dan sa enn natir la, res dan sa enn natir la. Kan ou lir Labib, ou pou al trouv sa, an bon, sa natir la, mo bizin tir li dan mwa sa. Kouma mo pou tir li? Ou kapav zene enn tipe, priye. Letan ou zene, priye Ezai 58, mo kapav lir sa, mo montre ou. Ale, nou gete li pre la mem la. Mo kontan fer sa, alor get ki li dir ou li pou fer la. Ezai 58, Ezai, crie à pleine gorgée, Ne te retiens pas. Élève ta voix comme une trompette et annonce à mon peuple ses iniquités. Sa, pou noumem sa, exak pou mwa, mo bizin konn mo Bondie, mo bizin dir li tou. Alor, li, kan to pou fini dir sa, lerla get ki Bondie pou pran plezir. Un jour agréable à l'Éternel, voici le jeûne auquel je prends plaisir. Get ki zenn mo pran plezir. Zenn la osi, li dir pa koup repa ditou la, hein, get mo pou explike bien la, sa ki mo fer, mwa, depi bien, bien lontan. Alor, zenn, mo fer zenn Daniel 9, mwa, touletan. Daniel 9, gete ki li fer, li fer pou li, fer pou lezot. Li pa koupe nanye ditou, li. Li pe manz so legim, li pe manz so frwi, li pe viv so lavi pou li, pou lezot. Sa, mo kontan sa, sa. Touletan. Alor, 58 la, li dir, voici le jeûne auquel je prends plaisir. Bondie pran plezir. Lao la, si ou gete, si ou lir li, lir li dan ou lakaz, lir ou Labib dan ou lakaz, gete ki li dir pou ki kalite zenn ki ou pou zene pou kerele, ou pou zene pou diskite, ou pou zene pou al bate koutpwin, ou pou zene pou al touy dimoun. Abe non! Abe non, get lao, ena sa. Ki kalite ki ou pou fer sa? Me sa laverite la, zis to tousel. Le chemin, Jean 14:6, le chemin, la vérité, la vie, c'est toi. Segner, to'nn dir nou fer kri pou zot. To'nn dir nou fer kri pou zot. To'nn dir nou fer kri pou pei. Fer kri pou gouvernman. Fer kri pou tou dimoun. Fer kri pou bann dimoun, bann fami ki pa ankor konn Bondie. Mwa, mo'nn kone, mwa. Mo'nn fini asir mo lavi. Me bann lezot fami, ou bizin fer sa kri la. Pa nek get momem, mo sitiasion, momem, momem, momem. Mo bizin sa, mo bizin sa, mo bizin sa. Fer inpe pou lezot, pou gete kouma ou gagn benediksion. Alor, vre zenn la, get sa vre zenn ki ou bizin fer la. Vre zenn pou tir tou sa ki pa bon dan ou lavi la. Lerla li dir koumsa, voici le jeûne que je prends plaisir. Détache les chaînes de la méchanceté. Dénoue les liens de la servitude. Ki servitid pe blok ou? Hein? Ena enn servitid ki ar ou la, tir li dan Galat 2, verse 22. Tir sa, tir li, met sa lot bann frwi la. Alor, renvoie libre les opprimés et qu'on rompe espèce de joug. Tou sa bann joug ki peze lor ou la. Ena bann pezan. Tir li, kapav tir li dan sa zenn la, ou tir tou, ou vinn leze. Hein? Partage ton pain, celui qui fait faim. Get tou sa bann komannman, kondision li donn. Alor, verse 8. Alor, mo pou terminn lor la la. Alor, verse 8, to lalimier poindra comme l'aurore. Tann sa bien. Et ta guérison germera promptement. Malad, tou maladi Zezi met deor, deor o nom de Zezi. Mo'nn gagn lotorite lor twa, maladi Zezi. Koze ek Bondie sa, ou kapav koze ek Bondie, maladi Zezi, ki to vinn fer ladan mo lekor, enn tanp sa, mo'nn donn mo lavi enn tanp. Me selman, ena enn ladversite pou vinn fer so atak. Me osi, nou bizin fer nou atak kont li. Ok? Alor, guérison germera promptement, ta justice marchera devant toi. Alors, la gloire de l'Éternel t'accompagnera. Ki pou akonpagn ou? Le bonheur, la grâce pou akonpagn nou lavi toulezour ziska ki nou la. Alors tu appelleras, l'Éternel répondra, tu crieras et dira, me voici. Ala li pou dir, ala mo la pou twa. Ki to le, mo zanfan, mo tifi, mo garson? Ki to le? Ki to le, mo garson, mo tifi? Si tu éloignes du milieu des jougs, gestes menaçants, tou sa bann kiksoz natir ansien la, hein? Tou sa bann kiksoz ki napa bon la. Li dir twa, alor, si to get enn dimoun, kouma nou ti pe explike la, sipa li fin, li pena manze, sipa ki ete, ta lumière s'élèvera dans l'obscurité, tes ténèbres comme soleil du midi. L'Éternel sera toujours ton guide. Il rassasiera ton âme dans les lieux arides. Il redonnera de la vigueur à ton membre. Tu seras comme un jardin arrosé, comme une source dont les eaux ne tarissent pas. Larivier pa arete, li pe desann, larivier la, li pe koule, li pe ale mem li. Li pe ale, li plin, li pe res ale mem. Tu seras comme un jardin arrosé, comme une source dont les eaux ne tarissent pas. Tu tiens rebâti dans un ruine, to tir tou sa ki bon, pa bon. Dan sa zenn priyer, to tir tou sa ki pa bon. Tu relèves les fondements antiques et tu appelleras réparateur des brèches. Mo krwar mo pou aret la mem la.